Kātahi anō te wā whakatā o te aranga ka tīmata. Ā, i tērā tau kotahi te aituā i mate ai te tangata e 29 ngā wharanga kino. Me te aha e whakatūpato ana te Tari Pirihimana ki te motu kia haumaru te haere hei ngā rangi okioki nei. Mehemea koe e takatū ana ki wāhi kē atu okioki ai hei tēnei aranga, anei te whakatūpato ki a koe. Nā te mea ka kite tātou i ngā huarahi, te mākū o te huarahi, te hekenga mai o te ua, te pupuri kaha, te pupuhi kaha o te hau, nō reira ko te mea nui kia āta haere. Nō te whā karaka i te ahiahi nei te wā hararei ka tīmata, e matapae ana a NZTA, neke atu i te 20,000 ngā waka ka haere mā runga i ngā rori o te rohe o Te Waiariki, ka kino kē ake puta noa i te motu. Tētahi atu o ngā tino take mō ngā aituā i ngā huarahi, ngā tāngata kāore i te aro ki ngā huarahi i mua i a rātou. E ai ki ngā tatauranga 101 ngā aituā i rekoatahia puta noa i te motu i te wā o te aranga i tērā tau, kotahi i mate. Ahakoa tino heke nei ngā tatauranga i ngā tau e rima ka pahemo, arā tonu te hunga kāore i te aro ki ngā whakatūpato. Āe, e tino whakatūpato mō te waipiro, nā te mea kei te mōhio tātou, tērā tētahi o ngā tino take mō ngā aituā i runga i ngā huarahi. Ko te waipiro tētahi take nui e aroā ana e ngā pirihimana me ngā tini whakapōreareatanga ki ngā kaihautū waka. Te mea nui ki a mātou ngā pirihimana, kia tae ora atu ki tō koutou wāhi hararei, kia hoki ora mai. Otia kē ai ki ngā matapae ka heke te ua hei te pō nei ki te nuinga o te motu, haunga te hiku o te ika. Ā, hei āpiti atu hei te ono karaka i te ata o te Rātū te wā hararei mutu ai. Ko tuwhera mai anō te huarahi ki te Tai Tokerau whai muri i tētahi aituā i aukatihia ai te rori i tēnei ata. Nā reira kia tirohia e tātou te āhuatanga o ngā huarahi matua i ngā whaitua nui ināianei. Me tīmata ki te huarahi o Esmond i Takapuna, e ngōki haere ana ngā waka e hiahia ana ki te haere ki runga i te huarahi matua, Ki te huarahi matua whaka te tonga, ki te rori o Market. Koinei te āhua e hoa mā i tēnei wā, kei te pōturi rawa atu te i waenga i a Highbrook me Papakura. Ā, ki te huarahi matua tuatahi whaka te raki ināianei e pokea ana te rori o Trish Romev i te raki pae whenua, he pōturi te haere, kei te tū ngā waka i te huarahi i waenga i a Silverdale me Wellsford.